Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025, January ni 25, zarhte zan ahcun Matupi khuapi vanzam in bom an thlak. Kyaukme bazarpi SAC vanzam in bom a thlak. Bamaw kah awknak ih cangsia SAC in mizan sun sunvu vanzam in thinheng an hrik thla. Sisai ah SAC in tur telhmi pukpi in an kah ruangah mipi 4000 ṭha ral an tlan. SAC le PNO mithi 200 an luan zo. Rambye peng SAC vanzam ih bom thlak ruangah mi pakhat a thi. Mainduam Khamaya 554 ih Captain Hein Taw Zin Su in ralhmai ih thi pawl thlahlawh le bank ih sum khawlmi a rak cen. Bawm ih kah awknak ih hriamhma ngah ralbawi le ralkap pawl Shui Min Tin ruak urnak ah an vui. Tayauri District ih ralkap lak tharmi pawl lemsiahnak ah rit theih si, zu le phe an timtuahsak. SAC ralkap lak luhnak dan thar tuahmi thuhla, sui man, sumthleng ret le datsi man ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Matupi khuapi vanzam in bom an thlak. Chin ram thlanglam ih CB ih an lakmi Matupi khuapi cu tundinawk salnak le hmunram thianfainak an tuah rero lai ah SAC raldo vanzam in January ni 24 zinglam nazi 1 ah bom a hung thlak ih khuasung mipi inn hrekkhat an siat tiah thei a si. Bom an thlaknak veng hi Khubui veng Independence lungphun kiang a si ih bom pali hnakih mal lo an thlak. SAC vanzam ih bom thlakmi cun Khubui veng ih dawr, hotel, sikan, stationery dawr, Tetni motorcycle dawr, MABC office le inn hrekkhat a siatsuah. Matupi khuapi hi 2024 June ni 29 ah khan harsatnak a phunphun lakah Chin Brotherhood le an alliance ṭangrual pawl in SAC strategy hmunpi do neh in an lakmi thlanglam Chin ram ih khuapi a si. Kyaukme bazarpi ah SAC in vanzam in bom an thlak. Ta'ang National Liberation Army, TNLA, kut sung ih um Shan ram saklam Kyaukme khuapi sung ih bazarpi cu SAC raldo vanzam in bom a thlak tiah thei a si. Tuizing January ni 15 sun hnu nazi 1 le minit 25 ah khan Kyaukme bazarpi ah SAC raldo vanzam in bom pahnih a thla. Kyaukme khuapi ih laihlum nupinu pakhat cun vanzam in bom voihnih a rung thlak. Bazar a si tikah tuahmawhmi le siatsuahmi a nei tam men ding. Tufang cu bunker sungah kan um lai ih ziang thu hman kan thei fiang thei hrih lo, tiah a rel. Kyaukme khuapi hi January ni 13 ni khalah SAC raldo vanzam in bom a rak thlak dah zo. TNLA hin 10/27 operation ah Shan ram saklam ih Kyaukme, Tibaw, Namsan, Mainlung, Mumeih, Mantung, Namatu, Kokhain, Naungchu, Namkham, Maingaw khuapi le Mandalay ramṭhen sung ih Mukauh khuapi ti pawl cu SAC kut sung ihsin an rak la ih, tubaite January ni 12 ni ah Myanmar ram hmunkip ih dothlengtu pawl thawn kut kai aw in SAC a hram ih kan phong tiang kan do ding tiah thu an rak suah. January thla sungah hin TNLA kilhimnak ram sung ih Kyaukme khuapi hleiah Naungchu, Mukauh ti pawl khalah SAC in vanzam in bom an rak thlak rero ih tualsung mipi ziangmawzat an rak tuahmawh a si. Bamaw khuapi kah awknak ih cangsia SAC in mizan sun sunvu vanzam in thinheng an hrik thla. Kachin ram Bamaw khuapi lak operation cu KIA hohanak in nikum December ni 24 ihsin an rak thok ih, mizan sun January ni 24 ahcun SAC ih raldo tank battalion an la thei ih, raldonak tank mawtaw pali khal an lonsak. Dinhmun calcau ih hngirṭeu SAC cun anmai dan tein tlunvan ral an hmang lala ih, Tara-U, Myitkyina, Meiktila Air Base pawl ihsin jet fighter pawl le Y-12 vanzam pawl pial aw supso in an kap suak. Ramsung do awknak hmun dang pawl khal awmmawi tawk bom an thlak vekin a hleice in Bamaw khuapi cu vanzam in sunvu deuhthaw bom an thlak bor ciamco. Zing nazi 6 le minit 30 ihsin Y-12 vanzam in hmai a run hruai ih jet fighter pawl in a dung an run thlun cih. Zinglam 11 ah Y-12 in ṭum khat a ra thlak sal ih sun dir luan nerno ah a ra thlak bet. Y-12 hin cluster bom a bawrbawr ih tampi puak sawng thei pawl a run thlak, tiah Kachin ralram thuthang hram cun a rel. Simlam kau khalah jet fighter le Y-12 in cawl loin an hruan aw tluttlo ih zan nazi 7 luan tiangah bom thlak an cawl hrih lo ti a si. KIA headquarters umnak Laiza khuapi khal thihcilh drone pahnih in bom an va thlak nain vanṭhat thlak zetin milai tuahmawhmi an um lo. Kachin ṭong in mipi pawl tlunvan ral lak ihsi sahimnak thu an than aw rero. Bamaw an sunral cuahco ruangah SAC cun vanzam le drone an hawi nasa. Vanzam hi cu a awn tal a um ih drone hi awn lo ring loin bom a run thlak tikah ralrin a ṭul cuang, tiah Kachin nu pakhat cun a rel. Kachin ralram le politics zirfiangtu U Zaw San khal in ralrelnak feh rero lai a si ruangah khatlam khatlam in ziang thu hman an suah hrih lo nain thihlo an tam nawn. 2024 March ihsin tui tiang Kachin ram sung ih kah awknak ah a rei bik le thihlo an tam bik ṭum a si, tiah a rel. Sisai ah SAC in turtelhmi pukpi in an kah ruangah mipi 4000 ṭha ral an tlan. SAC le PNO mithi 200 an luan zo. Shan ram thlanglam Sisai peng sungah nitin do awknak a thleng ringring ih SAC le PNO pitu sit mi 200 tlun an thi zo. SAC lam in chemical turtelhmi pukpi mu an hmang, tiah PNLA information ṭuanvo neitu Khun Yan Yan in a rel. January ni 17 ni ihsin Sisai peng nisuah lam panin SAC ralkap thazaang 700 ṭha cu operation an run tuah. PNLA thawn nitin nasa tein an kap aw ringring ih tubai ihsin SAC lam hin duhse takin turtelmi pukpi mu in Pa-uh khua pawl an kap rero. January ni 24 ni ih SAC run kahmi pukpi mu tlolh pakhat cu PNLA in an laihsuah tikah a parah Kawlca in tur tiah a ngan aw. A kimvel ah tur khusuahnak ka pawl khal a um. Kan laihsuahmi cu pakhat vial a si. Hivek tur bom an run hmanmi hi a tam zet. Himi hi cu puak lo ih a tlolh tikah kan hmu ngah men. A khu hawp ngahtu kan ralkap pawl cu besia zetin an na ih an vun khal a thak ciamco. SAC cun hiti rori in tur bom le tur cerek langhngan in an hmang thlang cu a si. Hi rori hi cu milai parih sualbuarnak, ral sualbuarnak a tling. SAC le an hrihruai PNO pawl hin Pa-uh miphun pawl parah tur hmangin mibur cimih tumnak sualmawh an tuah a si. Hivek tur bom hi Pa-uh khuasungah tampi a tla zo. Mipi umnak hmun le mipi umnak khua pawl cu mei-alh bom le tur bom in an ṭhua rero ih leitlun huap pawlkom pawl le UN in hnaset in tun men hi cu a mangbang thlak ngaingai a si, tiah PNLA information ṭuanvo neitu Khun Yan Yan cun a rel. Hivek tur pukpi mu hi a hlanah an hman thu theih a si dah lo ih tu hi a voikhat an hmannak a si thu SAC hin poisat an nei nawn lo ih cin le dan khal an nei nawn lo, tiah a rel fawn. SAC le PNO mi 700 hrawng an rung pok ih mi 200 hrawng an thi zo. Asinain Pa-uh mipi pawl an kai ih ralphaw ah hmangin an do peh rero, tiah thei a si. Sisai khuapi nisuah lam kau ih Pa-uh khua pawl cu January ni 22 ah voikhat, January ni 23 ah voihnih, January ni 24 ah voihnih SAC raldo vanzam in bom an thlak ih drone le mei-alh bom an hman ruangah Ṭhisung khua ih inn 60 an rak kang hleiah Pa-uh mipi neihsiah tamzet an siatsuah a si. SAC le PNO pitu sit pawl ih an rak kah ruangah Pa-uh mipi 4000 luan cu sahimnak hrangah hramlakah a sukso in ral an tlan rero, tiah PNLA Information Department cun thu an suah. Rambia peng ih SAC vanzam ih bom thlak ruangah mi pakhat a thi. Arakan Army AA an lak ciami Rakhine ram Rambia sung ih Hung Taih Ne, Hung Wah Ohsu, Thaung Chaing khua cu January ni 23 zan nazi 11 ah SAC jet fighter in bom a thlak ih khuasung mi pakhat thi in mi pahnih in hriamhma an ngah. SAC vanzam bom thlak ruangih nunnak liamtu hi mipa a si ih hriamhma ngah pahnih cu nunau an si. Phungki tlawng le tlawng inn khal an siat, tiah thei a si. January ni 8 sun ih Chauh Ni Maw khua vanzam ih bom a rak thlaknak khalah khuasung mi 41 rori an thi ih mi 27 hriamhma ngah in inn 400 lai a kang ziam a si. Mainduan Khamaya 554 ih Captain Hein Taw Zin Su in ralhmai ih thi pawl thlahlawh le bank ih sum khawlmi pawl a rak cen. Shan ram nisuahlam Mainduan hmun ih a hmatsel ih sitsin ih kuakke hmuh ṭhan ah chauh kut hnuai ih Khamaya 554 Battalion Captain Hein Taw Zin Su cun ralhmai ih SAC ralkap thi pawl ih thlahlawh le bank ih an sum khawl ciami pawl cu an sungkua le nufa pe loin a rak cen det do men. Cadet training a nawl 54nak ih zirsuak Khamaya 554 Battalion ih Captain Hein Taw Zin Su hin an battalion ih colh dil lo ralkap pawl ih thlahlawh a suah thupsak. Colh dil lo pawl tlun lamah thu a thlen duh lo ih Kaya Lashu ih ralhmai feh pawl ih thlahlawh khal ralhmai ah kuat loin a bulpak hamṭhatnak hrangah a rak hmang rero tiah thei a si. Cuih hleiah ralhmai ih thi ralkap pawl cu run pehtlaihtu zohman an um lo ahcun an thlahlawh le bank ih an sumkhawlmi pawl a rak hmanralsak ih ralkap thi pawl ih sungkua bomnak khal tlunlam ihsin an run thlak hrih lo ti puhmawh thuphan relin a rak cosak hai. Mindset Kamboja bank ah battalion sumpai ding tiin a thun ih a bulpak hrangah a cen det do rero tiah thei a si. Hi battalion ih a tonak a rei zo tikah a kiangkap khua pawl khalah battalion fund tiin sumpai a khon ṭheu. Ralkap nunau pawl khal mawi lo zetzet in a ti ṭheu ih battalion sumpai ra cek feltu pawl cu nawhthuh le zu le sa do in nuainam in sumpai cazin a rak cekter ṭheu tiah ralkap sung thuthang hram in a rel. Bawm ih kah awknak ih hriamhma ngah ralbawi le ralkap pawl Shui Min Tin ruak urnak ah an vui. Irrawaddy ramṭhen Shui Tawng Yan peng Bawm ih khua kah awknak ih hriamhma ngah tuamhlawm rero laimi SAC ralbawi pahnih an thi ih Shui Min Tin ruak urnak khawl ah kilhimnak a thuah a thip la in January ni 22 sun nazi 12 le minit 30 ah an vui. Foreland mawtaw pahnih, ralbawi mawtawte pakhat, ralkap nunau mawtaw, minibus pakhat, mawtaw eng pakhat, a zaten mawtaw pariat rori in kilhimnak an tuah ih an vui tiah theih a si. Shui Tawng Yan peng ih Bawm ih khua ah January ni 18 ni ihsin SAC ralkap le AA hohami dothlengtu ralkap pawl karlakah kah awknak nasa zetin a suak ih vanzam pukpi thawn an thum aw ciamco. SAC lam thi le hriamhmapu an tam ih cuih ni sim lamah SAC ralkap hriamhmapu 60 hrawng lawngte in Chaungta ah an kuat cih. Cuihsin ambulance le truck mawtawpi pawl in Patein khuapi ih Nahṭah Khah le number 4nak ralkap sizung ah an kuat. Cuti ih an fehnak zin tluan khal nimthlatha an mihter vivo tiah theih a si. Tayauri District ih ralkap thar kaihmi pawl lemsiahnak ah rittheih si, zu le phe an timtuahsak. Bago ramṭhen Tayauri District ah SAC in ralkap thar ding ih an kaihmi mino pawl cu an tlansuah lonak dingah tiin zu le sa, rittheih si le phe kah ih thapawknak pawl an siansak tiah tualsung thuthang hram in a rel. Tayauri District sung ih Tayauri peng, Letpadan peng, Minhlah peng, Ohphu peng, Mungiu peng, Cuhpin Kauh peng, Nattalin peng le Zikung peng ti pawl ah khuate ihsi ralkap thar ding banvar ih an caihmi pawl cu tlansuak an tam ruangah komkhawm ukhruai zung le ralkap battalion sungah an sek ih zu le sa, rittheih si duhtawk ih cen an sian hleiah phe kah ih thapawknak tuah an sensak tiah thei a si. Duh lo cing ih lakmi deuh hlir an si ih nitin rori tlansuak an um ringring. A tlan pawl le an kaisal thei dah si lo ih an lemsiahnak ah tu vekin an thlah tlo hrim a si ko, tiah thuthang hram cun a rel. Hranhram ih ralkap laknak dan le tunai ih SAC ih an thusuah thar pawl. Tuihrawng kan ram buainak hin besiat lam a pan vivo. Rawl ei ding harsa rori khal million 20 luan kan si zo, tiah UN agency cun a phuang. Ralkap lak thu khalah a buai vivo. A hleice in ralkap uknak hnuai ih um khua le ram pawl hrangah a buaithlak sinsin. Hi dan hi a zate cun a sau tuk ding ruangah mipi theih ding ih a ṭul luar kai deuh pawl kan run tarlang ding. 2024 February ni 13 ih an suahmi ralkap ṭuan ding laknak dan cu fehpit a si ih thlatin mi 5000 ralkap thar lak ding a si thu ralkap thuthang phuangtu in a rak sim dah. Asinain an rin vekin ralkap ṭuan duh an rak um lo ruangah mi kaih lam zawngin a phunphun in an cangvai. Hrekkhat cun sum hawlnak ah an hmang ih an mi kaihmi ting 20, ting 50, ting 100 tiangin an tlen awkter. Hmun hrekkhat ahcun thlatin in paisa 10,000, 20,000, 50,000 ti vekin an rak khon ih an neih nun phah hngin. Rambuai le mipi thlaphang remcang ah a la ih sumpai rak la lut rero an tam zet. A hlanah kha cun ralkap lakluhnak committee hi Central Committee lawng tuah a rak si ih tunai ahcun Township Committee tiang tuah in kum 18 ihsin kum 35 karlak zokhal ralkap ṭuan ding ih kawh theih an si thluh. Dan ahcun ziang vekin rak um khal aw sehla, an kaih ngahmi hnuhnu cu tlawngta an si ah maw, kum kim lo, kum luan deuh an si ah maw, an thlah sal maimai lo. Sumpai tampi cem ih tlensuah awk sal thei le van ṭhat ti a si. Hi ralkap lakluhnak dan thar an hmalaknak hi a duh um lo zetnak cu ralkap ding ih an hruaimi pawl hi ralram ah an kuat cih hluahhlo ih kan theih ban cin tawk ahcun a thi an tam sawn. Hrekkhat, mitcaw, kut kebul ti vek, damsung mi bang lo le kuttual leisam ih suak lanta ding an si. Tui an thusuah thar ih ralkap ṭuan ding luat pawl, sakhaw rawngbawltu, phungki lam cu an luat nain biaknak dang cu venglal in hmin an pek thothomi an um. Kut ke kim lo, thluak kim lo, mit kharh kharh hi pawl khal hi township ih an checking committee in an ṭhauh khan a ṭul. Pasal fanau nei, fate cawm nuhmei. Cun township checking committee in a ṭuan thei lo ding ti ih an ruah asilole ṭuan lo ding ih an timi pawl. Hranhram ih ralkap lakluhnak dan an rak tuah hmaisat ahcun tlawngkai lai, a cozah hnaṭuan, kum kim lo, kum luan, nu le pa tar cawmtu nei lo ti pawl cu an luat nain, tui an ti dan ahcun tlawngkai lai, a cozah hnaṭuan le nu le pa tar cawm nei pawl khal an luat nawn lo. Central Committee in luat ding ih an timi hrekkhat, thinlung kim lo, ralkap ṭuan thei lo ding tiang ih hlothlau, aiawhtu um lo, a cozah hnaṭuan mithiam hleice, raldonak ih thi ralkap fale, ram aiawh ih lektu, sibawi le nurse kum 2 ṭuan zo ti vek pawl an si. Kum 20 leng a cozah hnaṭuan zo pawl ih fale cu an ralkap ṭuan caan tawiter dingah dil a theih. Harhdamnak ṭha lo, tlawngkai lai, a cozah hnaṭuan cawmtu nei lo le nu le pa tar nei, rit theih si phiat ding ih zuam rero lai, thawngtla ti vek pawl cu neta ah ti ih dil a theih. An luat verver tinak cu a si lo. Dan hi cu dan a si ih paper parah cun ziang vekin rak va ngan khal sehla, kaih awkter lo kha a thupi. In kaih hnuhnu cun a buaithlak a si ko. Mi innsung tiang luhhnawh in mikhual cazin cek hruak an hmang ih mikhual cazin rak report lo mino cu an hruai tengteng ti theih si. Tunai ah Naypyidaw vengṭhen pakhat ih kum 38 mi thluak kim lo khal bike carrier in ralkap laknak ah a rak phur ih an rak cohlang thotho. An va ngaihven tikah a thawk ahcun a um lo tiah an pha nain neta ahcun an run suah sal, paisa cu an cem lo. A hmel zoh khalin ṭuan awm hi a si lo. Dan vek ahcun pakhatnak ah a kum a luan, pahnihnak ah a thluak a kim lo, pathumnak ah a nu nutar a nei. Tunai ih an thusuah thar hi a buaithlak zet ih, cuih an thusuahmi ahcun anmai uknak sungih ṭuan thei ding cin cazin zate hi pengpi ah kuat thluh ding a si. Ralkap ṭuan ding ih an kawhmi pa asilole nu kha a tlan, a relh asile an sungkua lakih pakhat khat in a ai a awh ding. Central Committee siannak lawngin ramdang feh a theih thlang ding. Khuatin ihsin pengtin ah, pengtin ihsin ramkulh le ramṭhen tin ah, cuihsin Central ah mino ralkap ṭuan thei ding kum rikhiah cin hmin list zate cu an kuat thluh ding ih airport ah an rak kol thluh ding ti a si. SAC ralkap pawl ih uknak khua le ram sungih um pawl, veng sungih um pawl, ralkap ṭuan thei ding cin mino kum le sinak zawng ih tling pawl hrangah cun boruak hi a rit nasa a si. A hlan deuh ahcun veng sungmi asilole inntek le mikhual hi a dan a dang deuh nain, tuah cun mikhual e, inntek e, veng sung e, tual sung e, sung lo ve ti a um nawn lo. An kaih hnuhnu cun a poi a si thlang. Curuangah mino pawl a ṭul tuk hrat a si lo ahcun toihvah le rual pawl uar tuk lo hramhram in sup aw sehla. Cun SAC checkpoint umnak paltlang ṭulmi veivah ding hrimhrim ahcun a cang thei asile hel, helnak ding a um lo sile hrial hrih mai ding. Mino rual umkhawm deuhnak ih an ruahmi zu dawr tivek an nam duh zet. Tunai thuthang ah kan thei ding ih bihlat khung umnak khal an nam. Lehhnu cun khawmawknak tiang tla hi in nam lo ding ti a rel thei lo. A cang thei asile SAC ukram si lo le an control area sungih um lo thei hramhram hi mino hrangah cun a him. Lo theih lo ih kan um a ṭul a si hmanah mitui kan rel zo vekin mitsir hnathli neite ralring ringring ih um dingah duhsak zetin kan cah aw duh a si. Kan ram boruak kan hnathen ih a fel lohli theinak dingah ziangkim tithei Pathian hnenah thlen in thla kan cam ringring kei uh tiah kan sawm aw duh. A netabik ah sui man le diesel datsi man sum thleng ret pawl kan run than ding. Sui ret hi a leng pauhzi in sechauh pei ih sui tikal khat ah ting 65 cekci a si. Leitlun sui ret cu aungsa khat ah US dollar 2775 cekci a si. Tuini Rangoon ih tialhthei man pawl, Octane 92 liter khat ah 3130, Octane 95 3200, Premium Diesel 3525, Diesel menmen 2865. Sumthleng ret in kan run peh ding. US dollar 4500, 4600, EU 4661, 4788, Singapore dollar 3280, 3380, Thai baht 132 le pia 45, 136 le point 05, Japan yen fang 28 le pia 54, fang 29 le pia 31, Malaysia ringgit 1000 le fang 14, 1000 le fang 42, China yuan 614, 631, South Korean won fang 3 le pia 11, fang 3 le pia 20, British sterling pound 5543, 5693, Australia dollar 2810, 2885, Canada dollar 3095, 3180, India rupees fang 51 le pia 64, fang 53 le point 05. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten ihmuh thaw mangṭha uh law.